Il y a des jours inévitables comme celui de notre mort. Entre nous, je voulais que tout soit clair avant que le couvercle ne se referme. Alors sur ces quelques lignes, je dirai tout avant qu'on ne me condamne. Donner tout ce que je peux, de la sueur, du sang et des larmes. Alors comme toujours, je vous dirai ce que je dis à mes frères du quartier. Je leur dis de vivre dans ce monde fou comme des fous en attendant le parquet. Quant à moi, j'essaie d'être juste en attendant qu'elle arrive. J'essaie d'être juste peu importe si vous me croyez. J'essaie des insultes et mes yeux se sont noyés. Quel manque de professionnalisme d'attristé les hommes ainsi. Toute cette rhapsodie, j'aurais mis fin si j'avais pu. J'ai écrit ces quelques mots pour faire couler mes émotions et je me suis rendu compte qu'elle ne fait guère de parodie mais des agressions. Oh la mort, elle m'attriste tellement que j'ai envie de la rencontrer. La mort n'est rien et la vie ne vaut rien. Face à elle, rien ne va comme je veux. Elle déprogramme tout à mes alentours et tourne toujours autour de moi et de vous. À tour de rôle, sachant bien que chacun en son tour. On lui doit rien mais tout compte fait au final, on doit lui rendre des comptes. Cette dame qui se moque de tout et de rien, qui fait tout, prend tout sauf rien. En même temps, j'ai compris que la liberté de l'homme s'arrête où commence celle de la mort. Le fils d'Adam a toujours eu tort face à ce fléau qui de génération en génération bouleverse paix et sérénité. Cette coutume s'est perpétuée de génération en génération en un relais de mon grand-père à mon père, faisant d'elle une promotion à outrance. Elle n'a guère peur et prend ses victimes dans la transparence. La vie et la mort, une altercation de circonstances qui forment le yin et le yang. Elle n'a aucune barrière, qu'on soit jeune ou vieux, elle se moque de l'âge. Qu'on soit riche ou pauvre, esclave ou bien noble. Notre ethnie sans doute lui est égale, où vous soyez moi aussi ou comme moi. Chaque homme qui dure sa sécurité finira porté par une civière. À ce moment, on se rend compte que la vie s'en va comme une rivière. Recevoir ne serait un peu d'amour peut paraître anodin. Nous connaissons aussi bien le sujet. Nous payons de nos actes abusés. Arrivé là-haut, notre arrière que nous l'avons assuré. À tous ceux qui m'aiment et à ceux que j'aime. Jugez mon ego, placez-moi tout haut, mais rappelez-vous que je suis un mortel. À ma mort, priez pour moi, ne me regrettez pas. Dans ma tête, c'est un bordel. L'anxiété me détruit, la détresse me supplie. Mon attitude limite tous mes rêves. Oh, que c'est si dur le voyage vers les cieux. Et de peur d'atterrir en enfer, nous humains, le plus souvent, nous nous perçons de faiblesse. Paisible de slam, je dicte mes peines et communique ma douleur. Comme un voilé, ils nous ont quittés dès que c'était l'heure. Aucune nuit de répit. Aucun jour ne remplit mon espace funèbre que je trouve mélancolique. Quand arrive la nuit de la solitude, ma peine est si grande que j'ai des coliques. D'être fort, généralement, ce qu'on nous demande quand dans notre vie intervient la mort. Comment être fort quand on a le cœur brisé? Comment être fort quand l'être aimé nous a quittés? Comment être fort quand une partie de nous est arrachée? Comment être fort si j'ai envie de hurler pour remplir le vide et le silence laissé? Quand je me sens mieux, un seul petit souvenir vient bouleverser mon calme étendard. Je réalise alors que j'attends encore le retour et la réalité vient me frapper comme un coup de poignard. Nous connaissons bien le sujet, même si tout s'envole, les paroles, les plaisirs s'évaporent, les actes commis suivent même après la mort. Pour cela je garde la forme même si j'ai mal à mort. Un jour peut-être le silence et la solitude me permettront de sourire encore, même si j'ai mal à mort parce que mon rappeur favori est mort. Mon leader favori est mort. Mon rebelle favori Samori est mort. Nous connaissons tous bien le sujet. À vous qui avez perdu un proche, soyez reconnaissants pour vos belles années passées ensemble. Gardez au fond de vous de belles souvenirs intarissables comme s'ils étaient gravés dans une roche. À vous qui avez perdu un proche, ayez foi au très haut, sa confiance apportera confort et consolation. Ils vous ont donné de leur cœur, donnez-leur de la rédemption. À vous qui avez perdu un proche, soyez sûrs d'une chose, ils n'ont pas eu le choix. Ils voulaient rester à vos côtés plutôt que cet effroi. Ne sommes-nous pas fous de nous faire la guerre? Nous devrions tous heureux chanter d'un même cœur. À vous qui avez perdu un proche, essuyez vos larmes et douleurs. Ils vous ont donné de leur amour, donnez-leur de vos prières. Gardez une minute de silence chaque jour pour leur adresser une prière. Soyez très forts, oui très forts quand vous avez affaire à la mort. Nourrissez l'instant où se consument vos rêves, jusqu'aux instants où le rêve s'achève. Ils vous ont donné de leur cœur, épargnez-leur de vos peurs. Ils ne sont pas si loin, ne soyez pas tristes, non, même si vous ressentez le besoin. À vous qui avez perdu un proche. Le cœur se braque, les âmes parlent, les souvenirs se tracent, mais c'est comme ça que c'est écrit. Putain, si j'avais eu le choix, j'aurais épargné à ma soeur ses larmes ce soir-là.